Swn i'n dweud fajitas, cos mae Griff yn lyfo gwneud fajitas. Ie, felly o'n i ddim yn siŵr beth i'w wneud fel swydd wrth gadael prifysgol, felly nes i penderfynu cymryd y blwyddyn gap yma i allu meddwl trwy beth i'w wneud blwyddyn nesaf, a hefyd bod ni'n cael y cyfle hefyd i rannu'r efengyl am flwyddyn cyfan sy'n cyfle anhygoel i'w wneud. Peth gorau. Solid cwestiwn. Roeddwn ni hefyd yn gwneud pethau gyda'r undeb Cristnogol Cymraeg. Wnaethon ni fynd i wythnos digwyddiad Aberystwyth. Wnaethon ni wneud gwaith gyda'r cymuned trwy wneud y banc bwyd. Roedd hwnna'n brofiad rili diddorol, achos bod cymaint o Gristnogion o denominations, sa'n siŵr beth i hwnna'n Gymraeg, denominations gwahanol yn uno. O, na i dechrau to. Take two. Take two. Roedd eu colonnau nhw i gyd ar yr un dudalen am y peth yma. A roedd hwnna'n ddiddorol iawn. Roedd hwnna'n brofiad anhygoel. Roedd ni hefyd yn gwneud street pastas, bugeiliaid y stryd.